oko amabuli motagetebo sene chibasari chiabeku lakini chibesa chiachire onyemo tumsifu Yesu Kristo edieta kware goteba because of the interest of time inkware ngakoruma mbi unabaganyire to basabire ekiagara mogoteba ntokwana nkirende mwatorangire lwo chagaye totebe kene kia Yesu nkirende twacha gokora etwacha to represent, we represent our people, the challenges they have, we represent them. Like now tunaweza sema what is ailing our country ni kukosa maji, ona maji ko devolved father, lakini account ile pesa inapata hawatupei maji na ni pesa mingi. Our schools, they don't have electricity. Mwancho mwengeli yabo TV ya Kisi Hot byamolo kegima singe chokwa ndere gusanga munentwe na kwari na nda century ya bene tusange gati yamangana ali agasi nokorekana ime county ya Kisi. By the way, ono mwaka yo munenusu gesa twakachikura na kochora barai bali bakora chi county, chi constituency, chi ward na Kenya. County ya Kisi niyo yarekane kororekana county wote chisegi chinyinge wetani chi county chinde 42. Egentu ekogara Kisi county ekororekana ebwate chisegi chinyinge nkerienga abarai bari bachorire tibanchaini, abarai bari bachorire niko bapimaine, abarai bari bachorire niko bangaine, abange niko bakogana chikanisa bagenda matanga bagenda kubeka chisegi. Mire tukotebeiga ndarachi kukweresera gochimosa sobwagare Moses fortification musikeze keri machogu asibona iga kurasoro kongorwa gusi county ya Nyamira ne county ya Kisi kurwa gusi nero muntu monene ase serikali ya William Samuel Ruto. Moses fortification musikeze keri machogu ekraro muntu monene kurwa gusi ogotwakrisha ase serikali nene ya Ruto. It's the same time nero takere ko make sure nga obwataniri abarai obekiro mona megusi otambire kubeka abantu abega sobwamo. Rich kore igoro Jumapili chitariki 10 nemo chitariki 10 Chomutenyo gatatu 2024 sorry. Omoske esekeri mochukuna barai bane mu women rep mu MP Osoro Javet Nyakundi Mosco Njoke n'abandi niko barenge ase ekanisa ya Igonga Catholic asbarenge gucangera ekanisa ya Igonga Catholic Church. And by the way buna natika kogotebi county ya Kisi abantu twarekane ko leta chisegi ase county ya Kisi n'abarai bari bachorire abari yabange babire bakwana matanga wakoguri bagokwana matanga ayogo kwana kwat tori kwana n'abantu pore bari bakwereire ano gochaka kura marioka ori nyare batarakora gentu gete kwarorire wono etimu nere moske ezekeri mochoko gutara nero litukoria chuma mosi niko barenga ase kanisa ya SDA imya kitutu chache north bakayiguri bagabakwane kanisa ime bagachaka guita siasa asengencho barabuna bana siasa anyway tari nchiri bare korania siasa bare guita lakini tutakaye gutwara soko kwana siasa kanisa mari tutakaye tosike kanisa tutwana nari bagachi kanisa twa abana siasa banya gukwana siasa arange baramana yagera nono mushiriko renge kanisa megabu abakonyoro umuntu uriyo yasigete uramiro konyoro chakiri kogachigwa narene kanisa acha. Yesterday karabarenga kanisa ya Catholic ya Igonga omosasiro tiwe kanisa area by the way ndete ko mwana kya korokwa niga kanetie abara yabamba kuona siasa ase kanisa ime asenge ncho yake ega mfikyamere kanisa tari siasa kanisa mwaga ndagosaba nagosasima konye kwanyore riba garo kwa kwane kanisa ime okwane rieta ryoka oisaranse eye magega ekaraba turi bagaba kwane bagachaka kurama barayi bande kanisa ime
Musasiroti ara nabakoranga Igonga Catholic niri wanchira abana siasa gukwa na siasa kanisa ime Musasiroti akabakani akabatebiyaya egendo murakore ikweguribaga okwane ritaryoka teto iguga iga tegerera abanyina ngogenda muri nyagitari ya nyamagundo nebwata mariogo igo bana abantu bari motondo magitoko bateri bagandira ko Yesu bose batoleke gaki abantu baminto chibesa nchibekire account yeto igo chire 13 billion egento toroche bonchari asiboni ga yabeta na mabuli amabuli alina arimotakete bose na mariogo amabuli motakete bose na chibasari nchiabekura kiri chibesa chiachire onyemo Tumsifu Yesu Kristo. Edieta kware goteba because of the interest of time. Inkware nga kurumambiu na baganyire. To basabire ekiagara mogoteba ntokwana. Nkirende mwatorangire lwo chagaye. Totebe kene kia Yesu. Nkirende twacha gokora. Etwacha to represent. We represent our people. The challenges they have, we represent them. Like now tunaweza sema what is ailing our country ni kukosa maji, ona maji iko devolved further. Lakini account ile pesa inapata hawatupei maji na ni pesa mingi. Our schools they don't have electricity. Bado hapa Kisii kuna watoto wao wanaenda mtoni kuchota maji. Sasa father, hizi ndio vitu tunaongea waziri asikie, to make sure all public schools have water, have good roads and they have electricity. Igega no to gosabera gokora abantu baminta abanchali iwa motagete amagenderero gusebirero ondogo chakolera mukani motebi ntotageti omuntu okolera yani nonye nayo munyina onyoro mugaka gakolera togota mogende seino abagaka baito nonye liri barwarete ebakorema akoremereri lakini wako nyoro mugaka gagokunwe kenyabororo arene baby I can't wake up Gakonyore kwerende liso gose ogoto I'm not feeling well, I'm going to die. Ohitali monto oragokonye lakini ori okoremereri oteba ekenyaboro leke nko igunde biya agokoremi kwenda kwa mukorogerero ngolionyu osoko koraki ogende gas igo Kisii County kane birero tochora magendero igongaga igankobeka nde bohol sune kankobeka nde bohol akabesa kalika naga sinini mbwate omwaka otaraera ngochande kobeka bohol tigantigerega igokoba yechinsa Nyasaye abaseseni nekwaya kwegwerera bweko monyene magaga yomusubati gochaka gukwana siasa na gukwana bobe umusasiroti yabeterete agatenena akabata byaya kwane ritaryoka lakini mwarere bono nonye no muwime ni rep uchakire koraramika kawata babuna yaya mwakorere bobe ingere ntwacha koraga ingere kera mwaturangire twachaga iga and by the way muwime ni rep we county ya Kisii nabarayibandi nariko basaba totige gukwana siasa ase kansa na matanga abarayibande bose tuchakira mu governor toche muntu kuruko mu women rep musana tanaje kumaraka waka siasa kanisaro tikongenereria abachumbe Osoro and the team. I request you to sketch kanisa humble time kanisa chinga kichingororo konya twero mabaga ko kwane kanisa tiato kwana mangana yego segeto murembe na kubwata ni asobwamo kanisa ende yonsi ego sasimetu korinari yonsi niko na asaba iga konya mwire platform asaba na siasa go chikanisa chenu ime and bakani mba kwana siasa abana siasa batu abere to yani to tumeke platform ye kanisa to aganda gukwana kuramana kwa kwana kurari kwara monyarebe nera uchi komekiri tukogetaga nere kanisa nera akora mekurwo bone segia makogenderera in that line so to end violence as kanisa mine ne county ya Kisii
no gosikana tutekomeka siasa abana siasa onde bonse ro chore tunanyeta maiti kende aya mwachi sa chiaye mwachi ngakicha yakore gasi yaye emyaka 5 nkwerere bairane abana inji babakire chikura baba makeri baba tavinga mu ya mwakorete gosemo be mwakorete. Now I request you nane nabasaba anonse asemure abarai nabo muntu kare richaro choretu nabo muntu kamete gentago koro choretu I am humble time 5 years nkwara chire myaka 5 nkwerere twirane otherwise mwana siasa yomoto wakera kura mwana siasa ono yomo omweti nabana incha baba wakachikura na bagochora whatever now we are wakorete gosome be wakorete. Let's give humble time asabana siasa bari bachorire bakoreke nemba akora the final day and the final answer in 2027 ekero bauchi wakre chikura mjamono nchenkuru kwa Dennis Osekuntu tomirane